Нич намусги лъугӀанани, рацӀцӀалъиги биланани, тӀабигӀат, квешашина тӀабигӀатги загьирлъанани, гьаниб нилъеца гӀайиб лъидила чӀвазе бугеб гьедин лъугьараб къоялъ? سوى أنفسنا, нилъерго напсалде гурого лъидила чӀвазе бугеб гӀайиб? وهل ينفع اللوم, гьей гӀайиб чӀвараб мехалъ букӀине щиб мунпагӀатил гьабизе бугеб? ЛъугӀун бугила дов лъугӀараб мехалъ гьанже чӀвараб гӀайибалъ щиб мунпагӀат гьабизе бугеб? أو التأسف والتحسر, пашманлъиялъги, гьеб мехалъ цинги бетӀер кквеялъги щибила гьабизе бугеб? Средаго цинги квешлъараб, пасалъараб обществоги гъодин гӀасилъараб мехалда. إذن من الآن, гьеб мехалъ гьанжеялдасаго, жакъалдасанго, يجب أن نأخذ أمرنا, нилъерго иш нилъеца динияб иш, Аллагьасул шаргӀ, шаргӀалъул нух нилъеца بحزم وعزم, щулаго кквезе ккола. Кквезе ккола цо-цоккун. ولا نسمح لسوط عاهرة, цинги хъубаб, чорокаб нич гьечӀелъунги гьаркьехъ нилъ гӀенеккизе бегьуларо, في нилъеда рокъов жаниб, гьеб биччазе бегьуларо. Бокьани телевизоралъ букӀа, бокьани видеоялъ букӀа, бокьани цоги-цоги жалаз букӀа. Гьеб цинги бихьинаб цо жинсалъул нич лъугӀизабулел рагӀи нилъеца рокъоб рагӀизе тезе бегьуларо. ولا صوت مخنث, цинги дол ролал хӀалел, артистазул чорокал хъуба, женский ролал хӀалел дол чагӀазул гьаракь рагӀизе тезе бегьуларо. يقرع طبلة آذان, нилъер гӀундузда рагӀизе тезе бегьуларо. Щибизе гъоб? ولكي نقوى على النهوض, нилъеда кӀвезе букӀине тӀаде рорхизе, بهذا العبء الثقيل, гьеб бакӀалъун бугеб гьир баччизе нилъеда кӀвезе букӀине. هيا بنا نستعرض حكم شرعنا, гьанже балагьила нилъерго шаргӀалъул хӀукму щиб бугебали, гьел кучӀдузулги, макъназулги, музыкалъулги хӀакъалъулъ. Нилъерго миллат диналъул гӀалимзабазул гӀенеккизе рачӀарал щиб-щиб лъица абулеб бугебали. وهم يقررون حكم الأغاني, гьел гӀалимзабаз, миллаталъул, диналъул гӀалимзабаз чӀезарун руго щибаб кечӀ-макъаналъул хӀукму, хӀарамаб, цинги карагьатаб, нилъее цо дабгӀаги къуват бачӀине букӀине гӀенеккила, нилъго рацӀцӀалъизеги ратӀалъизеги рукӀине гьеб квешаб унтудасан, жинца чи чӀвалеб унти бугила гьеб, والداء العضال, халкъалда тӀачӀараб хронический унти бугила гьеб кечӀ-макъанги, музыка кварги, бертабиги, кьурдиги. الذي هو الأغاني الماجنة التي يغني بها عواهر النساء, нич гьечӀел, намус гьечӀел, цинги яхӀ-намус гьечӀел, гьел руччабаз жал ахӀулел وفجار الرجال, къосарал квешал бихьиназги жал ахӀулел. Гьеб жоялдаса рикӀкӀалъизе рукӀине шаргӀалъ абулеб жоялъ гӀенеккейилан жи. ШаргӀ абулеб жо щиб? Гьеб буго Аллагьасул калам, аварагасул хӀадис. فكلام الله يقول, Аллагьас абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: ومن الناس, гӀадамазул рукӀунила цо чагӀи, من يشتري لهو الحديث, кьун мухьго, нилъеца кьун мухьго гурищ рачунел дол музыканталги дол кочӀохъабиги, لهو الحديث, гьеб чорокаб хъубалъун бугеб, махсариялъун бугеб хабар жодоца кьун гӀарацго босулел. Сунде гӀоло? ليضل عن سبيل الله, Аллагьасул нухалдаса, диналдаса мекъи ккезаризе, بغير علم, лъачӀого. Аллагьас абулеб бугила динан. وكان ابن مسعود абулеб буго, رضي الله عنه, цинги يحلف بالله, Аллагьасдалъун лъабго нуха гьедун абулеб буго дов Ибну МасгӀуд асхӀабас, على أن المراد من لهو الحديث, доб аяталда бугеб لهو الحديث абураб рагӀул магӀна бугила, الغناء, кечӀ-макъан, кьурдихъа. Лъабго нуха гьедун абулеб гъос гьадаб бугеб долъул мурад. ويقول, абулеб буго Аллагьас: واستفزز من استطعت منهم بصوتك, шайтӀаналде абулеб буго Аллагьас, жинца дур хӀакъаб битӀараб шаргӀалдаса бакьулъ нухдаги чӀун, мекъи ккезаричӀо, тезе гьечӀо, адамил лъимер абун шайтӀан гьедараб мехалъ, Аллагьас абулеб буго, дуца дурго гьаркьидалъун, гьеб музыкалдалъунги, гьаракь-макъаналдалъунги, кочӀодалъунги, منهم بصوتك, дурго гьаракь-макъаналъ дол кӀваралъун вугев чи дурехун раче. Дур иш буго гьеб? Дуда нахаду арал дуй тел гьел. Гьав вугила шайтӀаналъул гьаракь щибила? Гьеб вугила шаргӀалъ хӀарам гьабураб, Къуръанги гуреб, хӀадисги гуреб, дугӀаги гуреб, имамзабазул, асхӀабзабазул рагӀабиги гуреб, сурукъаб, къабихӀаб, инсан квешлъиялде ахӀулищина гьаракь бугила шайтӀаналъул гьаракь. ТӀолаб кӀудияб шайтӀан гьаракь букӀуни гьадаб музыкаласа. Машина километралъ аскӀов, машиналъ гьаракь рагӀилде жаниса къватӀибе бугеб дугь-дугь рагӀул гьанже, рагӀулари. Бокьараб лъимер букӀа, бокьани херав чиясул букӀа машина жаниса къватӀибе. Цинги киве ине вуго, цадахъ малакумат рекӀун ине чи вукӀуна шофёр. وأهل التفسير عامة يقول, тафсиралъул агьлуялъ абулеб буго гьадаб аяталъул хӀакъалъ, أن صوت الشيطان, доб шайтӀаналде абуралда дурго гьаракьалдалъун дуца кӀварал чагӀи раче абураб мехалъ, доб шайтӀаналъул гьаракь абулеб жо бугила, التي يحرك به الشهوات, инсанасул чорхолъ бугеб напсалъул шагьватал рагъаризарулеб жо щиб батаниги. الغناء الحرام, ХӀарамалъун бугеб кечӀ-макъа, музыка. Гьанже ва Расул аварагас абулеб буго гьанже, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من قعد إلى قنية», чӀужугӀадангун аскӀов гӀодов чӀанани, «يسمع», долъухъги гӀенеккун, долъ ахӀулел кечӀ-макъанги рагӀун, «صب في أذنه الآنك», гьесул гӀиналда жанибе тӀезе бугила тӀухьи, ай رصاص مذاب, биараб тӀухьи тӀезе бугила явмал къиямати, къиямасеб къоялъ. Гьедин гӀенеккизе айла доре. Кьун гӀарац хутӀараб жоялъе, доз гуро нилъее кьолеб, нилъеца дозе гӀарацги кьун ун нилъ доре гӀодов чӀезе къоялъ, кӀиго къоялъ, гьабго къоялъ. ويقول, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «صوتان ملعونان», кӀиго Аллагьас нагӀана кьураб гьаракь бугила, «في الدنيا والآخرة», дуниялалъул рокъобги нагӀана кьураб, ахираталдаги нагӀана кьураб кӀиго гьаракь бугила. Щай? «مزمار عند نعمة», Аллагьас жиндие нигӀмат кьураб мехалъ бачунеб кьурди хъат, зурма. НигӀмат ккола вас гьавураги нигӀмат, яс гьаюраги нигӀмат, дена жаниги лъагӀалбеги нигӀмат. Цинги бертин васасе чӀужу ячуниги нигӀмат, хъизан-рукъ кьолеб гъобги нигӀмат, гьеб нигӀматалда аскӀоб бачунеб кьурди хъатги зурмаги гьебалила, Аллагьас жиндие нагӀана кьуралъун бугеб гьаракь цо. أي عرس وفرح, цо рохел щвараб мехалъ, армиялдаса вас вачӀаниги, рагъдаса вачӀаниги, хӀежалдаса вачӀаниги, цоги-цоги, гьеб рохелалдаги, цинги бертадаги аскӀоб бачунелъун бугеб зурмидал гьаракь. Гьебалила нагӀана кьураб гьаракь. Цоги, ورنة عند مصيبة, цо балагь-къорилъи ккараб мехалъ, дой цинги гӀодул накку бачунеб гӀадан щиб, магӀихъан. МагӀихъанги ячун долъ ахӀулеб магӀил гьаракьги. Хвел ккараб бакӀалда, къорилъи ккараб бакӀалда бачунеб магӀил гьаракьги, цинги рохел ккараб бакӀалда бачунеб зурма-къолол гьаракьги. Гьебалила Аллагьас нагӀана кьураб кӀиго гьаракь. عن أبي مالك الأشعري бицунеб буго, رضي الله عنه، أنه سمع النبي, дос абулеб буго, дов АшгӀарияс жинда авараг рагӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, يقول, абулеб: «ليكونن من أمتي قوم», жиндир умматалъур рукӀине ругила цо чагӀи, «يستحلون الحر والحرير», жодоца дарай, гьаб ккола обыкновенный шёлк, натуральный шёлк, шёлкопрядалъул шёлк, бегьуларелъул бихьиназе, гьеб шёлкги жодоца хӀалал гьабулеб, цинги والخمر, жаги жодоца хӀалал гьабулеб, цинги والمعازف, жодоца кьурди хъат, гьеб зурма-къали, музыкаги хӀалал гьабулеб, гьел чагӀи рукӀине ругила. Гьанже доб хӀар абураб жо ккола, الفرج бугила гьеб. Зина, хъахӀбалъи, гьадаб жоги жодоца хӀалал гьабулеб, цинги гьекъел-мехтелги хӀалал гьабулеб, дарайги хӀалал гьабулеб, музыка-хъатги хӀалал гьабулеб чагӀи рукӀине ругила жиндир умматалъул. ومعنى هذا, гьалъул магӀна ккола, أنهم يستحلون الزنا, жодоца зина хӀалал гьабулеб. Жинца долда хӀалал гьабичӀила гьабураб жоги бицун, гьоркьохъеб гьеб жо гьеб хӀалтӀизабулел чагӀи. والمراد بالمعازف, абураб доб хӀадисалъул бугеб долъул магӀна щибила? آلة الطرب من العود والطنبور, тӀамур букӀананиги, чагъана букӀананиги, цинги гъолда релълъараб цоги-цоги хъвалел чӀваби ругел алат букӀананиги. Гъолда релълъарал жакъа нилъеца современный жакъа ругел дол квешал эстрадалъул алат гьаракьал рукӀананиги, зурма букӀананиги. ألا فلنتق الله, балагьила гьанже, рачӀела Аллагьасдасан хӀинкъизе, ولنتب إلى الله, рачӀела Аллагьасе тавбу гьабизе, ونستغفره, нилъеца мунагь чуре абун гьаризе, مما سلف, нилъее жакъалъизегӀан цебе ккарабги арабги жоялдасан. من بعدنا, нилъехъа ккаралъун бугеб жоялдаса рачӀела тавбу гьабизе, Аллагьасаги руссине, гьесдасаги хӀинкъизе. Гьададиналъун бугеб гьаракь-макъаналъухъ ахӀиялдасаги, нилъецаго хӀалтӀизабиялдасаги, рокъоб бачиналдасаги, أو على سيارة, яги машиналда жаниб букӀаралдасаги. فإن الله, тавбу гьабунани, تواب رحيم, тавбу гьабулев, гурхӀулев вуго. ومن لم يقتنع بعد إيراد هذه الأدلة, гьал нилъеца шаргӀалъул, Къуръаналъул, хӀадисалъул, цинги дол имамзабазул, салафазул рагӀабиги рачун, хӀужа-далилалъе кечӀ-макъанги музыка хӀарам букӀиналъе гьеб гӀечӀелъун вугев чи, гьанже тӀаде нужее бицинила حكم علماء السلف. Нилъер цере рукӀарал асхӀабзаби, дол цере рукӀарал гӀалимзабазул хӀукмалъ балагьила, Къуръан-хӀадис малъичӀого. وعلماء الأمة, умматалъул гӀалимзабазул рагӀаби. فاسمعوا كلامهم الصريح الواضح, баянаб, ишара гьабун гуреб. Баянго абураб рагӀухъ гӀенеккейила في حرمة الأغاني, кучӀдул хӀарамун рукӀиналъе, والمعازف, гьаракь-макъамги, والمزامير, зурма-къалиги. Абу Бакр ас-Сиддикъ, гьада гьас, رضي الله عنه, يقول, абуна: الغناء والعزف, гьаракь-макъанги кечӀ-макъан, гьеб مزمار الشيطان, гьеб буго шайтӀаналъул зурма-къали. ШайтӀаналъул зурма бугила гьеб. وهذا عبد الله بن مسعود, Ибн МасгӀудица абулеб буго, يقول: الغناء ينبت النفاق, гьеб кечӀ-макъаналъ нифакъ бижизабула, في القلب, ракӀалда жаниб. РекӀелъе куфру бачӀинабула гьелъ. وهذا القاسم بن محمد بن أبي بكر رضي الله عنه, Абу Бакр асхӀабасул вас Къасумица абураб жо гӀенеккейила: الغناء باطل, гьеб буго мекъаб, батӀулалъун бугеб жо буго кечӀ-макъам кьурдехат, والباطل, батӀулаб мекъаб жо في النار, жужахӀалда жаниб букӀине буго абун. وهذا عمر بن عبد العزيز абураб жо гӀенеккейила, يقول: الغناء بدأه من الشيطان, гьеб шайтӀаналдаса бачӀараб жо бугила гьеб кечӀ-макъам, وعاقبته, гьеб кечӀ-макъамалъул хӀасил, ахир, سخط الرحمن, Аллагьасул ццин бахъи бугила гьеб. هذه гьал أقوال سلف الأمة, умматалъул нилъер цересезул рагӀаби руго, من الصحابة, асхӀабзабазул ва табигӀиназул. وهي гьеб مجمعة على تحريم الغناء, гьел руго рекъарал, ижмагӀ ккаралъун бугеб жо буго гьеб кечӀ-макъам хӀарамаб букӀиналда. Гьанже فإن يذهب بعقول الذين يسمع الغناء, гьанже дов кечӀ-макъамалъул гӀенеккулелъун ругел гӀадамал, гӀакълу чагӀил абулелъун ругел чагӀи уне ругонани, жодор-жодор мазгьабалъул имам вугил, жодор мазгьабалъул имамасда нахърилълъунел ниж, нижер мазгьабалъул имамас хӀарам гьабуларил абулеб батананила. Гьанже гӀенеккила гьеб жиб-жиб мазгьабалъул имамас абулелъун гӀенеккила гьанже. عند كل إمام من الأئمة الأربعة سماع الأغاني, кучӀдузухъ гӀенекки, فسق, фасикълъи бугин абуна. والتلذذ بها, гьеб кечӀ-макъамалъул, музыкалалъул лаззат, кеп боси, كفر, куфру бугин абуна. هذا قول أصحاب أبي حنيفة النعمان, Абу ХӀанифа имамасул асхӀабзабазул рагӀи буго гьеб. الغناء إنما يفعله الفساق, кечӀ-макъам гьабулила фасикъзабаз. عندنا, нилъеда аскӀоб. هذا قول مالك بن أنس إمام دار الهجرة, Мадинаялъул имам, имам Маликил рагӀи бугила гьеб. Фасикъзабаз гьабулеб пиша бугил кечӀ-макъам абураб. Гьанже الغناء لهو مكروه, карагьаталъун бугеб, риххалалъун бугеб, цинги гӀададисеб жо бугила кечӀ-макъам, цинги يشبه الباطل والمحال, батӀулаб, букӀунареб мекъаб жоялда жиб релълъараб абуна МухӀаммад ибн Идрис аш-ШафигӀи имамас, رحمه الله. الغناء ينبت النفاق, бижизабунилан абуна кечӀ-макъамалъ في القلب, ракӀалда жаниб, ШафигӀияс. Дов имам АхӀмадица, إمام أهل السنة والجماعة. Гьанже, عباد الله، لو كان الغناء والمعازف, гьеб кечӀ-макъамги кьурди-хъатги, فيهما خير, дагьаб гӀаги лъикӀлъиялда жаниб букӀаравани, ونفع, мунфагӀат букӀаравани, وصلاح في الدين, диналъе маслихӀат букӀаравани, я дуниялалъе маслихӀат букӀаравани гьезда жаниб. لشرعه الله تعالى, Аллагьас гьеб шаргӀлъун, динлъун лъелаан. وأمر به, гьелдалъун амруги гьабилаан. وانتدب إليه, гьелдеги гьесизарилаан букӀарани, цо дагьабниги маслихӀатниги, мунфагӀатниги, хайрниги букӀарани диналъениги дуниялалъениги. وما دام لم يشرعه ولم يأذن فيه, жиндие изнуги кьечӀеб, шаргӀлъун жибги лъечӀелъун бугеб жо, فوالله ما فيه نفع, гьелъулъ мунфагӀат букӀунаро Аллагьас хӀеги. ولا خير أبدا, киданиги абада лъикӀлъиги букӀунаро. وحسبنا قوله, нилъее гӀезе ккола Аллагьасул рагӀи, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل. Аллагьас амру гьабула. بالعدل, гӀадлуялдалъун амру гьабула. ГӀадлу ккола ритӀухълъи, ращалъи, кӀалалъги, ракӀалъги, черхалъги гьабулелъун бугеб низамияб хӀалтӀи. والإحسان, лъикӀлъиялдалъунги. ИхӀсан щиб? Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин, берцинго гьаби гьабулелъун бугеб Аллагьасул шаргӀ. وإيتاء ذي القربى, гӀагаразе, цинги цересун рахунал чагӀазе ургъел гьабун жо кьей, кколеб бакӀалда жо бацӀцӀин, магӀишаталъул щобалъул ризкъиялъул. وينهى, Аллагьас нагью гьарула, عن الفحشاء, къабихӀаб сурукъаб жоялдасан, والمنكر, мекъаб жоялдасан, мункаралдасан, والبغي, къосиналдасан. يعظكم, нужее бицунеб бугила гьаб вагӀзалъун гьаб аят Аллагьас, لعلكم, хӀакълъунго нужеда, تذكرون, ракӀалде щвела абун, нуж гӀенеккила абун, нужеда бичӀчӀила абун гьабулеб бугила инсе. Аллагьас рикӀкӀад гьариги, Аллагьас рикӀкӀад гьабураги Аллагь. Гьанже Аллагьасул шаргӀлъун ккурал, шаргӀалъун Аллагьасул нухалде гӀагарги гьариги Аллагьас. БацӀцӀад гӀамал Аллагьас. Щиб бицаниги тӀаса кӀалахъ бицун гӀоларелъул жо цо дагьаб гьес бугеб жо, гьабичӀого гӀолареб. ГьабичӀого тӀубалареб жо, жакъа нилъерго хъизаналда жанив чи цохӀо чи вакъун вугони, бищун инсулги инсул инсуцаги, лъималазул лъималазул лъималацаги ургъел гьабула нилъерго вакъарав чи нилъеца, яги гъоркье рахарав чи, яги унтарав чи, яги хварав чи, нилъеца гьезул ургъел гьабулелъул. Цинги жужахӀалъул цӀаде унев нилъерго лъималазулги, нилъерго руччабазулги агьлуялъулги ургъел гьабеян ахӀдел Аллагьги вугонани. Нилъги бусурбаби руго, нилъ Аллагьги тасдикъ гьавулел, аварагас шаргӀги принимать гьавулел чагӀи ругел ахӀуни нилъги ругонани, цохӀо жоги гьабулел гьечӀонани, дагӀба кин букӀин? Бес бугеб гьабизе ккол. Доваса гьаниса нилъее тӀаде чи вачӀарав чияс гьабулел гӀадамал росулъ рукӀунаро. Цинги чиясул основной къаркъала бахъине жо буго, жиндир ракӀги, тӀолги, гьуэлги. Жиндаго жаниб букӀуна чиясул чорхол низам гьабулеб жо. Росдал коренные жителяз абизе ккола росдал ургъел. Гьаваласа гъоркье чияс гьаниб гӀадлу гьабуларо. Аллагьас тавфикъ кьеги.